गद्दियां दी। वो असी पापी भी धर गए सारे दे सारे। 15-20 सी पार्टी बाज आदमी सारे ही बाबा नंद सिंह दे संगी बन गए। बाबा कुंदन सिंह जी ने सारी सेवा च आउण लग पे। महापुरुषां ने तकदीरां बदलदियां आवाज मार के कहंदे इत्थे कोई संत ही नहीं। मत्था टेक के मुड़ के संत होए ते बाबा जी कहंदे हुंदे सी ओ यार होणगे मिलणगे आपे चित नूं टिकाणे रखीए। कोई सज्जण होणगे साडे सानू सद लैणगे बुला लैणगे आवाज मारनगे कोल रखणगे सेवा लैणगे साडे दुख कट देणगे साडियां सुखां नाल झोलियां भर देणगे। वो गुरु नानक दे खजाने ते बैठे होए ने। उन्हां दे हथ गुरु नानक दे खजाने दियां कुंजियां। गुरु नानक साहब पुछदे नहीं भी की दिता किन्नू। दुनिया तो पुछदी है भी किन्ना दिता ही किन्ना किन्ना दिता ही किन्नू दिता ही। दे हिसाब काल किताब बाबा नानक जी नहीं पुछदे किन्नू दिता ही किन्ना दिता ही। बस वंडी आ तेनू चाबियां दित्तियां ने खजाने दियां। गत पाहे पापी पी गत पाहे पापी पी गत पाहे। गुर सिक्का तूड़ दे हम पापी पी गत पाहे। सिखा की हर तोड़ दे हम पापी पी गत पाहे। गुर सिक्का तूड़ दे हम पापी पी गत पाहे। गुर सिक्खा की हर तूड़ दे पापी पी गत पाहे। सिखा की हर तोड़ दे हम पापी पी गत पाहे। सिखा की हर तोड़ दे हम पापी पी गत पाहे। गुर सिक्खा की हर तोड़ दे हम पापी पी गत पाहे। पापी पी गत पाए। सफल दस तेरा पार ब्रह्म गुण निज तेरी बानी। सफल दस तेरा पार ब्रह्म गुण निज तेरी बानी। वाहिगुरु पावो तुर तेरे दास की नानक कुर्बानी। वाहिगुरु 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 वाहिगुरु। पावो तुर तेरे दास की नानक कुर्बानी। क्या सेव कमाओ क्या कर जावो बिद कित पाओ दर सारे। मित नहीं पाइए अंत ना लइए मन तर सह चरनारे। पावो दान ठीठ हुए मांगू मुख लागे संत रे नारे। जन नानक को गुर कृपा तारी। जन नानक को गुर कृपा तारी। प्रभ हाथ दे निस्तारे। गुर सिक्खा की हर तूड़ दे पापी पी गत पाहे। गुर सिक्खा की हर तूड़ दे पापी पी गत पाहे। गुर सिखा की हर तोड़ दे हम पापी पी गत पाहे। गुर सिखा की हर तोड़ दे हम पापी पी गत पाहे। पापी पी गत पाहे। पापी पी गत पाहे। पापी पी गत पाहे पापी पी गत पाहे। पापी पी गत पाहे। पापी पी गत पाहे। पापी पी गत पाहे पापी पी गत पाहे। खा की हरे तूड़ दे हम पापी पी गत पाहे। गुर सिक्खा की हरे तूड़ दे पापी पी गत पाहे।
ਕੀ ਹਰ ਤੋੜ ਦੇ ਪਾਪੀ ਪੀ ਗਤ ਪਾਹੇ ਸਿਖਾ ਕੀ ਹਰ ਤੋੜ ਦੇ ਹਮ ਪਾਪੀ ਪੀ ਗਤ ਪਾਹੇ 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 ਗੁਰ ਸਿੱਖਾ ਕੀ ਹਰ ਧੂੜ ਦੇ ਹਮ ਪਾਪੀ ਪੀ ਗਤ ਪਾਹੇ ਗੁਰ ਸਿੱਖਾ ਕੀ ਹਰ ਧੂੜ ਦੇ ਹਮ ਪਾਪੀ ਪੀ ਗਤ ਪਾਹੇ ਗੁਰ ਸਿਖਾ ਕੀ ਹਰ ਤੋੜ ਦੇ ਪਾਪੀ ਪੀ ਗਤ ਪਾਹੇ ਗੁਰ ਸਿਖਾ ਕੀ ਹਰ ਤੋੜ ਦੇ ਹਮ ਪਾਪੀ ਪੀ ਗਤ ਪਾਹੇ ਗੁਰ ਸਿੱਖਾ ਕੀ ਹਰ ਧੂੜ ਦੇ हम पापी पी गति पाही ऐसी कृपा मोह करो संत चरण हमारो माता नैन दर्श तन दूर परो गुरु को शब्द मेरा ही रह बसै हर नामा मन संग तरो तस्कर पंच निवारो ठाकर सगल परमा मोह जरो जो तुम करो सोई पल मान जो तुम करो सोई पल माने पावन दुबदा टूर भरो नानके प्रभ तुम ही दाते नानके प्रभ तुम ही दाते सत्संग ले मोह उधरो गुर सिखा की हर धूड़ दे पापी पी गत पाहे गुर सिखा की हर धूड़ दे हम पापी पी गत पाहे गुर सिखा की हर तोड़ दे हम पापी पी गत पाहे गुर सिखा की हर तोड़ दे हम पापी पी गत पाहे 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 सिखा की हर धूड़ दे हम पापी पी गत पाहे गुर सिखा की हर धूड़ दे हम पापी पी गत पाहे गुर सिखा की हर तोड़ दे हम पापी पी गत पाहे गुर सिखा की हर तोड़ दे हम पापी पी गत पाहे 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 गुर सिखा की हर धूड़ दे हम पापी पी गत पाहे गुर सिखा की हर धूड़ दे हम पापी पी गत पाहे गुर सिखा की हर तोड़ दे हम पापी पी गत पाहे गुर सिखा की हर तोड़ दे हम पापी पी गत पाहे गुर सिखा की हर धूड़ दे हम पापी पी गत पाहे पापी पी गत पाहे जन के चरण वसे मेरा ही रे संग पुनीता देही जन की धूड़ दियो कृपान नानक कै सुखे ही चरण साध के तोय तोय पियो हर प्रसाद को अपना जियो साध की दूर करो इशनान साधु पर जाइए कुर्बान सा सेवा वड भागी पाइए सा संग हर कीर्तन गाइए अनक बिगनते साधु राखे हर गुण गाए अमृत रस चाखे ओट गही संत दरियाया
ਸਰਬ ਸੁਖ ਨਾਨਕ ਤੈ ਪਾਇਆ ਸਰਬ ਸੁਖ ਨਾਨਕ ਤੇ ਪਾਇਆ ਸਤਿਗੁਰ ਪੁਰਖ ਹਰਿ ਧਿਆਨ ਸਤਿਗੁਰ ਪੁਰਖ ਹਰਿ ਧਿਆਨ ਦਾ ਸਤ ਸੰਗਤ ਸਤਿਗੁਰ ਪਾਏ ਸਤ ਸੰਗਤ ਸਤਿਗੁਰ ਸੇਵਦੇ ਹਰ ਮੇਲੇ ਗੁਰ ਮਿਲਾਏ ਇਹੋ ਪਉਜਲ ਜਗਤ ਸੰਸਾਰ ਹੈ ਗੁਰ ਬੋਇਥਾ ਨਾਮ ਤੇਰਾਏ ਗੁਰ ਸਿੱਖੀ ਪਾਣਾ ਮੰਨਿਆ ਗੁਰ ਪੂਰਾ ਪਾਰ ਲੰਘਾਏ ਗੁਰ ਸਿੱਖਾਂ ਕੀ ਹਰ ਧੂੜ ਦੇ ਹਮ ਪਾਪੀ ਪੀਗਤ ਪਾਏ ਤੁਰਮਸਤਕ ਹਰ ਪ੍ਰਭ ਲਿਖਿਆ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਮਿਲਿਆਏ ਜਮ ਕੰਕਰ ਮਾਰ ਬਦਾਰੀਆਂ ਹਦਰ ਗੇਲੇ ਛਡਾਏ ਗੁਰ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਸਬਾਸ ਹੈ ਗੁਰ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਹੈ ਹਰ ਤੁਠਾ ਮੇਲ ਮਿਲਾਏ ਗੁਰ ਸਿੱਖਾਂ ਕੀ ਹਰ ਧੂੜ ਦੇ ਹਮ ਪਾਪੀ ਪੀ ਗਤ ਪਾਏ ਗੁਰ ਸਿੱਖਾਂ ਕੀ ਹਰ ਧੂੜ ਦੇ ਹਮ ਪਾਪੀ ਪੀ ਗਤ ਪਾਏ ਸਿੱਖਾ ਕੀ ਹਰ ਧੂੜ ਦੇ ਹਮ ਪਾਪੀ ਪੀ ਗਤ ਪਾਏ ਸਿੱਖਾ ਕੀ ਹਰ ਧੂੜ ਦੇ ਹਮ ਪਾਪੀ ਪੀ ਗਤ ਪਾਏ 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 ਪਾਪੀ ਪੀ ਗਤ ਪਾਹੇ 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 ਪਾਪੀ ਪੀ ਗਤ ਪਾਏ ਪਾਪੀ ਪੀ ਗਤ ਪਾਹੇ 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 ਗੁਰ ਸਿੱਖਾ ਕੀ ਹਰਿ ਧੂੜ ਦੇ ਹਮ ਪਾਪੀ ਪੀ ਗਤ ਪਾਹੇ ਗੁਰ ਸਿੱਖਾ ਕੀ ਹਰਿ ਧੂੜ ਦੇ ਹਮ ਪਾਪੀ ਪੀ ਗਤ ਪਾਹੇ ਗੁਰ ਸਿੱਖਾ ਸਿੱਖਾ ਕੀ ਹਰਿ ਧੂੜ ਦੇ ਹਮ ਪਾਪੀ ਪੀ ਗਤ ਪਾਹੇ ਗੁਰ ਸਿੱਖਾ ਕੀ ਹਰਿ ਧੂੜ ਦੇ ਹਮ ਪਾਪੀ ਪੀ ਗਤ ਪਾਹੇ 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 ਗੁਰ ਸਿੱਖਾ ਕੀ ਹਰਿ ਧੂੜ ਦੇ ਹਮ ਪਾਪੀ ਪੀ ਗਤ ਪਾਹੇ ਗੁਰ ਸਿੱਖਾ ਕੀ ਹਰਿ ਧੂੜ ਦੇ ਹਮ ਪਾਪੀ ਪੀ ਗਤ ਪਾਹੇ ਗੁਰ ਸਿੱਖਾ ਸਿੱਖਾ ਕੀ ਹਰਿ ਧੂੜ ਦੇ ਹਮ ਪਾਪੀ ਪੀ ਗਤ ਪਾਹੇ ਗੁਰ ਸਿੱਖਾ ਕੀ ਹਰਿ ਧੂੜ ਦੇ ਹਮ ਪਾਪੀ ਪੀ ਗਤ ਪਾਹੇ ਗੁਰ ਸਿੱਖਾ ਕੀ ਹਰ ਧੂੜ ਦੇ ਹਮ ਪਾਪੀ ਪੀ ਗਤ ਪਾਹੇ ਪਾਪੀ ਪੀ ਗਤ ਪਾਹੇ ਜਾਚਕ ਜਨ ਜਾਚੇ ਪ੍ਰਭ ਦਾਨ ਕਰ ਕਿਰਪਾ ਦੇਵੋ ਹਰ ਨਾਮ ਸਾਧ ਜਨਾ ਕੀ ਮੰਗੋ ਧੂਰ ਪਾਰ ਬ੍ਰਹਮ ਮੇਰੀ ਸਰਦਾ ਪੂਰ ਸਦਾ ਸਦਾ ਪ੍ਰਭ ਕੇ ਗੁਣ ਗਾਓ ਸਾਸ ਸਾਸ ਪ੍ਰਭ ਤੁਮੇ ਤੇ ਆਓ ਚਰਨ ਕਮਲ ਸਿਉ ਲਾਗੇ ਪ੍ਰੀਤ ਭਗਤ ਕਰੋ ਪ੍ਰਭ ਕੀ ਨਿਤ ਨੀਤ ਏਕ ਓਟ ਏਕੋ ਆਧਾਰ ਨਾਨਕ ਮੰਗੈ ਨਾਮ ਪ੍ਰਭ ਸਾਰੇ ਸਾਜਨ ਤੇਰੇ ਚਰਨ ਕੀ ਹੋਏ ਰਹਾ ਸਦ ਦੂਰ ਨਾਨਕ ਸਰਨ ਤੁਹਾਰੀਆ
नानक सन तुहारिया देखू सदा हजूर गुर सिखा की हर तोड़ दे हम पापी बेगत पाए गुर सिखा की हर तोड़ दे हम पापी बेगत पाए गुर सिखा की हर तोड़ दे हम पापी बेगत पाए गुर सिखा की हर तोड़ दे हम पापी बेगत पाए पापी भी गति पाए पापी भी गत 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 पाए गुर सिखा की हर तोड़ दे हम पापी भी गत पाए गुर सिखा की हर तोड़ दे हम पापी भी गत पाए गुर सिखा की हर तोड़ दे हम पापी भी गत पाए गुर सिखा की हर तोड़ दे हम पापी भी गत पाए गुर सिखा की हर तोड़ दे हम पापी पीगत पाहे पापी पीगत पाहे जाको हर रंग रागो इस युग में सो कहित है सूरा आत्म जिन्हें सगल वस्ता के जाका सतगुर पूरा ठाकुर गाये आत्म रंग सरनी पावन नाम ते आवन सह सुभावन संग जन के चरण वसे मेरा ही हर संग पुनीता दे जन की तोड़ दे हो कृपा निध नानक कै सुख एही नानक कै सुख एही जन की तूड़ दे हो कृपा निध नानक कै सुख एही गुर सिखा की तूड़ दे हम पापी बेगत पाए गुर सिखा की हर पापी बेगत पाए गुर सिखा की हर तोड़ दे हम पापी बेगत पाए गुर सिखा की हर तोड़ दे हम पापी बेगत पाए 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 गुर सिखा की हर तोड़ दे हम पापी बेगत पाए गुर सिखा की हर गुर सिखा की हर तोड़ दे हम पापी बेगत पाए गुर सिखा की हर तोड़ दे हम पापी बेगत पाए पापी बेगत पाए पापी बेगत पाए पापी बेगत पाए जपो पापी बेगत पाए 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 सिखा की हर तोड़ दे हम पापी बेगत पाए गुर सिखा की हर तोड़ दे
हम पापी पी गत पाहे गुर सिखा की हर तोड़ दे हम पापी पी गत पाहे सिखा की हर तोड़ दे हम पापी पी गत पाहे कान महंडा तली खाक जे मिले तमस्तक लाइए वाहिगुरु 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 दान महंडा तली खाक जे मिले तमस्तक लाइए ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ वाहिगुरु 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 कूड़ा लालच छड़िए हो एक मन अलख ते आइए वाहिगुरु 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 कूड़ा लालच छड़िए हो एक मन अलख ते आइए फालते वे हो पाइए जे वे ही कार कमाइए जे होवे पुरब लिखिया ता तोड़ तिना दी पाइए मत तोड़ी सेब गवाइए सच्चा शोरे दास तुम्हारे दास दासन के पानी हारे सच्चा शोत होत तेरे संता सच्चा छार हो तेरे संता अपनी कृपा करो भगवंता गुर सिखा की हर तोड़ दे हम पापी पी गत पाहे गुर सिखा की हर तोड़ दे पापी पी गत पाहे गुर सिखा की हर तोड़ दे हम पापी पी गत पाहे गुर सिखा की हर तोड़ दे हम पापी पी गत पाहे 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 गुर सिखा की हर तोड़ दे हम पापी पी गत पाहे गुर सिखा की हर तोड़ दे हम पापी पी गत पाहे गुर सिखा की हर तोड़ दे हम पापी पी गत पाहे गुर सिखा की हर तोड़ दे हम पापी पी गत पाहे जिनके चोले लतड़े प्यारे कंतिना के पास तोड़ते ना की जे मिले जी कहो नानक की अरदास कहो नानक की अरदास पाक चढ़े हर संत तुम्हारे जिनकर तन हर नामा प्रमाण गनी से ये आए सब तिना के कामा मेरे राम हर जन कह हो बल जाए केसा का कर चवर टुलावा चरण तोड़ मुख लाए चरण तोड़ मुख लाए सतगुर की महिमा सतगुर जाने जो किछ करे सो अपन पहाने साधु तूर जाचे जन तेरे साधु तूर जाचे जन तेरे साधु तूर जाचे जन तेरे नानक सद कुर्बाना है गुर सिखा की हर तोड़ दे हम पापी भी गत पाए गुर सिखा की हर तोड़ दे हम पापी भी गत पाए गुर सिखा की हर तोड़ दे हम पापी पी गत पाए गुर सिखा की हर तोड़ दे हम पापी पी गत पाए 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 गुर सिखा की हर तोड़ दे हम पापी पी गत पाए गुर सिखा की हर तोड़ दे हम पापी पी गत पाए गुर सिखा की हर तोड़ दे हम पापी
सिखा की हर तोड़ दे हम पापी भी गत पाहे हर तोड़ दे हम हर तोड़ दे हम पापी भी गत पाए वो सिखा की हर तोड़ दे हम पापी भी गत पाए पापी पी गति पा पापी पी गति पाहे पापी पी गति पाहे पापी भी गत पाहे पापी भी गत पाहे पापी भी गत पाहे ਗੁਰ ਸਿੱਖਾਂ ਕੀ ਹਰ ਧੂੜ ਦੇ ਹਮ ਪਾਪੀ ਪੀ ਘਤ ਪਾਏ हम पापी पी गत पाए पापी पी गत पाए पापी भी गत पाए पापी पी गति पाए पापी पी गति पाहे पापी भी गत पाहे पापी भी गत पाहे गुर सिखा की हर धूड़ दे पापी पी गत पाए गुर सिखा की हर धूड़ दे हम पापी पी गत पाए सिखा की हर तोड़ दे हम पापी भी गत पाहे वो सिखा की हर तोड़ दे हम पापी भी गत पाहे पापी पी गत पाए पापी पापी पी गत पाए हम पापी भी गत पाए पापी भी गत पाए हम पापी भी गत पाए पापी भी गत पाए पापी भी गत पाए पापी भी गत पाए गुर सिखा की हर तूड़ दे तूड़ दे तूड़ दे हम पापी भी गत पाए गुर सिखा की हर तूड़ दे हम पापी भी गत पाए सिखा की हर तोड़ दे हम पापी भी गत पाहे वो सिखा की हर तोड़ दे हम पापी भी गत पाहे गुर सिखा की हर धूड़ दे गुर सिखी पाना मन्निया गुर पूरा पार आई गुर सिखा की हर धूड़ दे हम पापी पी गत पाही गुर सिखा की हर हर तोड़ दे हम पापी पी गत पाहे मस्तक लगे सादरे वड़ भाग जिना दे मस्तक लगे सादरे वड़ भाग जिना दे
ਮਸਤਕ ਲਗੇ ਸਾਜਰੇ ਮਸਤਕ ਲਗੇ ਸਾਜਰੇ ਵੱਡ ਭਾਗ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਮੇਰੀ ਖੱਲੋ ਮੋਜੜੇ ਮੇਰੀ ਖੱਲੋ ਮੋਜੜੇ ਖੱਲੋ ਮੋਜੜੇ ਜੀ ਮੇਰੀ ਖੱਲੋ ਮੋਜੜੇ ਖੱਲੋ ਮੋਜੜੇ ਓ ਮੇਰੀ ਖੱਲੋ ਮੋਜੜੇ ਖੱਲੋ ਮੋਜੜੇ ਮੇਰੀ ਖੱਲੋ ਮੋਜੜੇ ਖੱਲੋ ਮੋਜੜੇ ਮੇਰੀ ਖੱਲੋ ਮੋਜੜੇ ਓ ਮੇਰੀ ਖੱਲੋ ਮੋਜੜੇ ਮੇਰੀ ਖੱਲੋ ਮੋਜੜੇ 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 ਮੇਰੀ ਖੱਲੋ ਮੋਜੜੇ ਖੱਲੋ ਮੋਜੜੇ ਜੀ ਮੇਰੀ ਖੱਲੋ ਮੋਜੜੇ ਖੱਲੋ ਮੋਜੜੇ ਜੀ ਮੇਰੀ ਖੱਲੋ ਮੋਜੜੇ ਖੱਲੋ ਮੋਜੜੇ ਜੀ ਮੇਰੀ ਖੱਲੋ ਮੋਜੜੇ ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਦੀ ਮੈਨੂੰ ਨਾ ਸਮਝ ਆਵੇ ਜੇ ਮੈਂ ਆਖਾਂ ਤਾਂ ਇਸ ਨੂੰ ਕੀ ਆਖਾਂ ਮੇਰੇ ਚੰਮ ਦੀਆਂ ਜੁੱਤੀਆਂ ਕਰੇ ਭਾਵੇਂ ਹੋ ਮੈਨੂੰ ਸੌ ਲੱਗੇ ਜੇ ਮੈਂ ਸੀ ਆਖਾਂ ਹੋ ਮੇਰੇ ਚੰਮ ਦੀਆਂ ਜੁੱਤੀਆਂ ਕਰੇ ਭਾਵੇਂ ਮੈਨੂੰ ਸੌ ਲੱਗੇ ਜੇ ਮੈਂ ਜੇ ਆਖਾਂ ਤਾਂ ਇਸ ਨੂੰ ਮੈਂ ਕੀ ਆਖਾਂ ਮੇਰੇ ਚੰਮ ਦੀਆਂ ਜੁੱਤੀਆਂ ਕਰੇ ਪਾਵੇਂ ਮੈਨੂੰ ਸੌ ਲੱਗੇ ਜੇ ਮੈਂ ਸੀ ਆਖਾਂ ਚੰਮ ਦੀਆਂ ਜੁੱਤੀਆਂ ਕਰੇ ਪਾਵੇਂ ਮੈਨੂੰ ਸੌ ਲੱਗੇ ਜੇ ਮੈਂ ਸੀ ਆਖਾਂ ਸੇਵਾ ਦੀਆਂ ਜੁੱਤੀਆਂ ਕਰੇ ਪਾਵੇਂ ਮੈਨੂੰ ਸੌ ਲੱਗੇ ਜੇ ਮੈਂ ਸੀ ਆਖਾਂ ਚੰਮ ਦੀਆਂ ਜੁੱਤੀਆਂ ਕਰੇ ਪਾਵੇਂ ਮੈਨੂੰ ਸੌ ਲੱਗੇ ਜੇ ਮੈਂ ਸੀ ਆਖਾਂ ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਦੀ ਨਾ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਦੀ ਨਾ ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਦੀ ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਸਮਝ ਆਵੇ ਆਖਾਂ ਤਾਂ ਇਸ ਨੂੰ ਕੀ ਆਖਾਂ ਆਖਾਂ ਤਾਂ ਇਸ ਨੂੰ ਕੀ ਆਖਾਂ ਮੇਰੀ ਚੰਮ ਦੀਆਂ ਜੁੱਤੀਆਂ ਕਰੇ ਪਾਵੇਂ ਮੈਨੂੰ ਸੌ ਲੱਗੇ ਸੀ ਆਖਾਂ ਮੇਰੇ ਚੰਮ ਦੀਆਂ ਜੁੱਤੀਆਂ ਕਰੇ ਪਾਵੇਂ ਮੈਨੂੰ ਸੌ ਲੱਗੇ ਜੀ ਮੈਂ ਸੀ ਚੰਮ ਦੀਆਂ ਜੁੱਤੀਆਂ ਕਰੇ ਪਾਵੇਂ ਸੌ ਲੱਗੇ ਜੇ ਮੈਂ ਸੀ ਆਖਾਂ ਮੇਰੇ ਚੰਮ ਦੀਆਂ ਜੁੱਤੀਆਂ ਕਰੇ ਪਾਵੇਂ ਮੈਨੂੰ ਸੌ ਲੱਗੇ ਹੀ ਮੈਂ ਸੀ ਆਖਾਂ ਚੰਮ ਦੀਆਂ ਜੁੱਤੀਆਂ ਕਰੇ ਪਾਵੇਂ ਮੈਨੂੰ ਸੌ ਲੱਗੇ ਜੀ ਮੈਂ ਸੀ ਆਖਾਂ ਚੰਮ ਦੀਆਂ ਜੁੱਤੀਆਂ ਕਰੇ ਪਾਵੇਂ ਮੈਨੂੰ ਸੌ ਲੱਗੇ ਜੀ ਮੈਂ ਸੀ ਆਖਾਂ ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਤੋਂ ਮੈਂ ਖੋਲ ਕਤੀ ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਮੈਂ ਜੀ ਆਖਾਂ ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਤੋਂ ਮੈਂ ਤਾਂ ਖੋਲ ਕਤੀ ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਮੈਂ ਜੀ ਆਖਾਂ ਚੰਮ ਦੀਆਂ ਜੁੱਤੀਆਂ ਕਰੇ ਪਾਵੇਂ ਮੈਨੂੰ ਸੌ ਲੱਗੇ ਜੀ ਮੈਂ ਸੀ ਆਖਾਂ ਚੰਮ ਦੀਆਂ ਜੁੱਤੀਆਂ ਕਰੇ ਪਾਵੇਂ ਮੈਨੂੰ ਸੌ ਲੱਗੇ ਜੀ ਮੈਂ ਸੀ ਆਖਾਂ ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਤੋਂ ਮੈਂ ਖੋਲ ਕਤੀ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਤੋਂ ਮੈਂ ਤਾਂ ਖੋਲ ਕਤੀ ਉਹ ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਮੈਂ ਤਾਂ ਜੀ ਆਖਾਂ ਬਾਬਾ ਜੀ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਮੈਂ ਜੀ ਆਖਾਂ ਵਾਲੇ ਤੁਮੇ ਖੋਲ ਖਤੀ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਤੋਂ ਮੈਂ ਖੋਲ ਕਤੀ ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਤੁਮੇ ਜੀ ਆਖਾਂ ਸੇਵਾ
ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਮੈਂ ਜੀ ਆਖਾਂ ਦਾ ਇਸ ਨੂੰ ਕੀ ਆਖਾਂ, ਆਖਾਂ ਦਾ ਇਸ ਨੂੰ ਕੀ ਆਖਾਂ, ਮੇਰੇ ਸ਼ਮ ਦੀਆਂ ਜੁੱਤੀਆਂ ਕਰੇ ਪਾਵੇਂ, ਸ਼ਮ ਦੀਆਂ ਜੁੱਤੀਆਂ ਕਰੇ ਪਾਵੇਂ ਉਹ ਸੇਵਾ। ਏ ਮੈਂ ਸੀ ਆਖਾਂ ਮੈਨੂੰ ਸੌ ਲੱਗੇ ਜੇ ਮੈਂ ਸੀ ਆਖਾਂ, ਮੇਰੇ ਸ਼ਮ ਦੀਆਂ ਜੁੱਤੀਆਂ ਕਰੇ ਪਾਵੇ, ਸ਼ਮ ਦੀਆਂ ਜੁੱਤੀਆਂ ਕਰੇ ਪਾਵੇ ਮੈਨੂੰ ਸੌ ਲੱਗੇ ਜੀ ਮੈਂ ਸੀ ਆਖਾਂ, ਸੌ ਲੱਗੇ ਜੀ ਮੈਂ ਸੀ ਆਖਾਂ। ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਤੁਮ ਕੋਲ ਕਤੀ, ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਤੁਮ ਤਾਂ ਕੋਲ ਕਤੀ ਮੈਂ ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਮੈਂ ਤਾਂ ਜੀ ਆਖਾਂ, ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਮੈਂ ਜੀ ਆਖਾਂ। ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਤੋਂ ਮੈਂ ਕੋਲ ਖਤੀ, ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਤੋਂ ਮੈਂ ਕੋਲ ਖਤੀ, ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਮੈਂ ਜੀ ਆਖਾਂ, ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਮੈਂ ਜੀ ਆਖਾਂ। ਜੇ ਮੈਂ ਆਖਾਂ ਤਾਂ ਇਸ ਨੂੰ ਕੀ ਆਖਾਂ, ਆਖਾਂ ਤਾਂ ਇਸ ਨੂੰ ਕੀ ਆਖਾਂ, ਸਾਡੇ ਸ਼ਮ ਦੀਆਂ ਜੁੱਤੀਆਂ ਕਰੇ ਪਾਵੇਂ, ਸ਼ਮ ਦੀਆਂ ਜੁੱਤੀਆਂ ਕਰੇ ਪਾਵੇ। ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਸੌ ਲੱਗੇ ਜੇ ਮੈਂ ਸੀ ਆਖਾਂ, ਸੌ ਲੱਗੇ ਤੇ ਮੈਂ ਸੀ ਆਖਾਂ। ਸ਼ਮ ਦੀਆਂ ਜੁੱਤੀਆਂ ਕਰੇ ਪਾਵੇ ਮੇਰੇ, ਸ਼ਮ ਦੀਆਂ ਜੁੱਤੀਆਂ ਕਰੇ ਪਾਵੇ ਮੈਨੂੰ ਸੌ ਲੱਗੇ ਜੀ ਮੈਂ ਸੀ ਆਖਾਂ, ਸੌ ਲੱਗੇ ਜੀ ਮੈਂ ਸੀ ਆਖਾਂ। ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਦੀ ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਸਮਝ ਆਵੇ, ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਦੀ ਨਾ ਸਮਝ ਆਵੇ, ਜੇ ਮੈਂ ਆਖਾਂ ਦਾ ਇਸ ਨੂੰ ਕੀ ਆਖਾਂ, ਆਖਾਂ ਦਾ ਇਸ ਨੂੰ ਕੀ ਆਖਾਂ। ਕੋਲ ਖਤੀ ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਮੈਂ ਕੋਲ ਖਤੀ, ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਮੈਂ ਜੀ ਆਖਾਂ, ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਮੈਂ ਜੀ ਆਖਾਂ। ਮੇਰੇ ਸ਼ਮ ਦੀਆਂ ਜੁੱਤੀਆਂ ਕਰੇ ਪਾਵੇ, ਸ਼ਮ ਦੀਆਂ ਜੁੱਤੀਆਂ ਕਰੇ ਪਾਵੇ ਮੈਨੂੰ ਸੌ ਸੌ ਲੱਗੇ ਮੈਂ ਸੀ ਆਖਾਂ, ਸੌ ਲੱਗੇ ਮੈਂ ਸੀ ਆਖਾਂ। ਸ਼ਮ ਦੀਆਂ ਜੁੱਤੀਆਂ ਪਾਵੇ ਮੇਰੇ, ਸ਼ਮ ਦੀਆਂ ਜੁੱਤੀਆਂ ਕਰੇ ਪਾਵੇ ਮੈਨੂੰ ਸੌ ਲੱਗੇ ਜੀ ਮੈਂ ਸੀ ਆਖਾਂ, ਜੀ ਮੈਂ ਸੀ ਆਖਾਂ। ਸ਼ਮ ਦੀਆਂ ਜੁੱਤੀਆਂ ਕਰੇ ਪਾਵੇ, ਸ਼ਮ ਦੀਆਂ ਜੁੱਤੀਆਂ ਕਰੇ ਪਾਵੇ, ਲੱਗੇ ਜੇ ਮੈਂ ਸੀ ਆਖਾਂ, ਸੌ ਲੱਗੇ ਜੇ ਮੈਂ ਸੀ ਆਖਾਂ। ਜੁੱਤੀਆਂ ਕਰੇ ਪਾਵੇ ਮੇਰੇ, ਸ਼ਮ ਦੀਆਂ ਜੁੱਤੀਆਂ ਕਰੇ ਪਾਵੇ ਮੈਨੂੰ ਸੌ ਲੱਗੇ ਜੀ ਮੈਂ ਸੀ ਆਖਾਂ, ਸੌ ਲੱਗੇ ਜੀ ਮੈਂ ਸੀ ਆਖਾਂ। ਸ਼ਮ ਦੀਆਂ ਜੁੱਤੀਆਂ ਕਰੇ ਪਾਵੇ, ਸ਼ਮ ਦੀਆਂ ਜੁੱਤੀਆਂ ਕਰੇ ਪਾਵੇ, ਗੇ ਮੈਂ ਸੀ ਆਖਾਂ, ਸੌ ਲੱਗੇ ਜੇ ਮੈਂ ਸੀ ਆਖਾਂ। ਸ਼ਮ ਦੀਆਂ ਜੁੱਤੀਆਂ ਕਰੇ ਪਾਵੇ, ਸ਼ਮ ਦੀਆਂ ਜੁੱਤੀਆਂ ਕਰੇ ਪਾਵੇ ਮੈਨੂੰ ਓ ਮੇਰੀ ਖੱਲੋ ਮੋਜੜੇ ਗੁਰੂ ਹਡਾਂਦੇ, ਮਸਤਕ ਲੱਗੇ ਸਾਧ ਰੇਣ, ਮੜ ਭਾਗ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ, ਗੁਰ ਸਿੱਖਾਂ ਕੀ ਹਰ ਜੀ ਧੂੜ ਦੇਵੋ ਜੀ, ਬਾਬਾ ਜੀ ਧੂੜ ਦੇਵੋ। ਹਮ ਪਾਪੀ ਪੀ ਗਤ ਪਾਹੇ, ਗੁਰ ਸਿੱਖਾਂ ਕੀ ਹਰ ਧੂੜ ਦੇ, ਹਮ ਪਾਪੀ ਪੀ ਗਤ ਪਾਏ। ਸਿੱਖਾਂ ਕੀ ਹਰ ਧੂੜ ਦੇ, ਹਮ ਪਾਪੀ ਪੀ ਗਤ ਪਾਏ।
हम पापी पी गत पाए, हम पापी पी गत पाए। पापी पी गत पाए, पापी पी गत पाए। पापी पी गत पाए, हम पापी पी गत पाए। पापी पी गत पाए, पापी पी गत पाए। गुर सिखा की हर धूलिए हम पापी पी गत पाए। गुर सिखा की हर धूलिए हम पापी पी गत पाए। गुरसिखा की हर धूड़ में हम पापी पी गत पाए। गुरसिखा की हर धूड़ में हम पापी पी गत पाए। पुरख निरंजन सेव हर नाम ध्याइए। वाहिगुरु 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 हर वाहिगुरु। पुरख निरंजन सेव हर नाम ध्याइए। वाहिगुरु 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 वाहिगुरु। सत संगत साधु लग हर नाम समाइए। वाहिगुरु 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 वाहिगुरु। सत संगत साधु लग हर नाम समाइए। हर तेरी वडी कार मैं मूर्ख लाइए हाँ गोला लाला दुध मैं हुक्म फरमाइए। हाँ गुरमुख कार कमावा जे गुर समझाइए। पानी पखा पीसो संते आगे गुण गोबिंद जस गाई। वाहिगुरु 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 वाहिगुरु। पानी पखा पीसो संते आगे गुण गोबिंद जस गाई। वाहिगुरु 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 वाहिगुरु। सास सास मन नाम समारे विश्राम निद पाई। वाहिगुरु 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 वाहिगुरु। सास सास मन नाम समारे विश्राम निद पाई। पानी पखा पीसो संत आगे गुण गोविंद जस गाई। कोई आन मिलावे मेरा प्रीतम प्यारा हो तिस पे आप दर्शन हर देखण के ताई। कृपा करे जे सतगुरु हर हर नाम आई ये सुख दे ता तुझे राती दुख भी तुझे दे आई। कृपा वाहिगुरु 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 वाहिगुरु। ये सुख दे ता तुझे राती दुख भी तुझे दे आई। वाहिगुरु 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 वाहिगुरु। ओ सास सास मन नाम समार एहो विश्राम निद पाई। वाहिगुरु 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 वाहिगुरु। ओ जे भुख दे दाई दही राजा दुख विच सुख मनाई। तन मन काट काट सब अर्पी विच अग्नि आप जलाई। पखा फेरी पानी खोवा जो दे सो खाई। नानक गरीब टे पिया द्वारे। दया दुआरे नानक गरीब टे पिया द्वारे। हर मेल लियो वडिया
ਦੁੱਖ ਗਰੀਬ ਤੇ ਪਿਆ ਦੁਆਰੇ ਹਰ ਮੇਲ ਦਿਓ ਵਡਿਆਈ ਜੀ ਪੱਖਾ ਫੇਰਾ ਪਾਣੀ ਠੋਆਂ ਬਾਬਾ ਜੀ ਤੇਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਦਾ ਤੇਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਦਾ ਤੇਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਦਾ ਤੇਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਦਾ ਮੈਂ ਜੀ ਪਾਣੀ ਟੋਵਾਂ ਪੱਖਾ ਫੇਰਾਂ ਪੱਖਾ ਫੇਰਾ ਪਾਣੀ ਢੋਵਾਂ ਮੈਂ ਤੇਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਦਾ ਪੱਖਾ ਫੇਰਾ ਜੀ ਪਾਣੀ ਢੋਵਾਂ ਮੈਂ ਤੇਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਮੈਂ ਪਾਣੀ ਢੋਵਾਂ ਬਾਬਾ ਜੀ ਸੰਗਤਾਂ ਪੱਖਾ ਫੇਰਾ ਪਾਣੀ ਢੋਵਾਂ ਤੇਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਦਾ ਪੱਖਾ ਫੇਰਾ ਮੈਂ ਪਾਣੀ ਢੋਵਾਂ ਤੇਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਦਾ ਉਹ ਪੱਖਾ ਫੇਰਾ ਮੈਂ ਪਾਣੀ ਢੋਵਾਂ ਤੇਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਦਾ ਪੱਖਾ ਫੇਰਾ ਪਾਣੀ ਢੋਵਾਂ ਤੇਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਦਾ ਪੱਖਾ ਫੇਰਾ ਪਾਣੀ ਢੋਵਾਂ ਤੇਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਦਾ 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 ਆ ਫੇਰਾ ਪਾਣੀ ਢੋਵਾ ਤੇਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਦਾ ਪੱਖਾ ਫੇਰਾ ਪਾਣੀ ਢੋਵਾ ਤੇਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਦਾ ਪੱਖਾ ਫੇਰਾ ਪਾਣੀ ਢੋਵਾਂ ਤੇਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਦਾ ਪੱਖਾ ਫੇਰਾ ਪਾਣੀ ਢੋਵਾਂ ਤੇਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਦਾ ਜੀ ਪੱਖਾ ਫੇਰਾ ਮੈਂ ਪਾਣੀ ਢੋਵਾਂ ਬਾਬਾ ਜੀ ਤੇਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਦਾ ਪੱਖਾ ਫੇਰਾ ਪਾਣੀ ਢੋਵਾ ਮੈਂ ਤੇਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਦਾ ਪੱਖਾ ਫੇਰਾ ਪਾਣੀ ਢੋਵਾਂ ਤੇਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਦਾ ਪੱਖਾ ਫੇਰਾ ਪਾਣੀ ਢੋਵਾਂ ਤੇਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਦਾ ਪੱਗ ਮਲ ਮਲ ਧੂੜ ਮੁਖ ਲਾਵਾਂ ਮੈਂ ਤੇਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਦਾ ਪੱਗ ਮਲ ਮਲ ਧੂੜ ਤੇਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਦਾ ਪੱਗ ਮਲ ਮਲ ਧੂੜ ਮੁਖ ਲਾਵਾਂ ਤੇਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਦਾ ਪੱਗ ਮਲ ਮਲ ਧੂੜ ਮੁਖ ਲਾਵਾਂ ਤੇਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਦਾ ਜੋ ਮੇਰੇ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦ ਜੀ ਮੈਂ ਖਾਵਾਂ ਤੇਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਦਾ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦ ਪੰਗਤ ਬੈਠ ਖਾਵਾਂ ਤੇਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਦਾ ਜੋ ਮਿਲੇ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦ ਪੰਗਤ ਬੈਠ ਖਾਵਾਂ ਤੇਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਦਾ ਜੋ ਮਿਲੇ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦ ਪੰਗਤ ਬੈਠ ਖਾਵਾਂ ਤੇਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਦਾ ਪੱਗ ਮਲ ਮਲ ਧੂੜ ਮੁਖ ਲਾਵਾਂ ਤੇਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਦਾ ਪੱਗ ਮਲ ਮਲ ਧੂੜ ਮੁਖ ਲਾਵਾਂ ਤੇਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਦਾ ਮਲ ਮਲ ਧੂੜ ਮੁਖ ਲਾਵਾਂ ਤੇਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਦਾ ਪੱਗ ਮਲ ਮਲ ਧੂੜ ਮੁਖ ਲਾਵਾਂ ਤੇਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਦਾ ਔਰ ਤੇਰੇ ਨਾਮ ਦੀ ਗੰਗਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹਾਵਾਂ ਮੈਂ ਤੇਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਸੰਗਤਾਂ ਦਾ
ਸਾਰੀ ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਗੁਣ ਗਾਵਾਂ ਮੈਂ ਤੇਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਦਾ। ਤੇਰੇ ਨਾਮ ਦੀ ਗੰਗਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾਵਾਂ ਤੇਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਦਾ। ਓ ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਗੁਣ ਗਾਵਾਂ ਤੇਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਦਾ। ਪੈਰ ਮਲ ਮਲ ਧੂੜ ਮੁਖ ਲਾਵਾਂ ਤੇਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਦਾ। ਪੈਰ ਮਲ ਮਲ ਧੂੜ ਮੁਖ ਲਾਵਾਂ ਤੇਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਦਾ। ਮਲ ਮਲ ਧੂੜ ਮੁਖ ਲਾਵਾਂ ਤੇਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਦਾ। ਫਿਰ ਮਲ ਮਲ ਧੂੜ ਮੁਖ ਲਾਵਾਂ ਤੇਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਦਾ। ਮੈਂ ਪਾਪੀ ਵੀ ਬਖਸ਼ਿਆ ਜਾਵਾਂ ਤੇਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਦਾ। ਜੀ ਮੈਂ ਪਾਪੀ ਵੀ ਬਖਸ਼ਿਆ ਜਾਵਾਂ ਤੇਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਦਾ। ਪਾਪੀ ਵੀ ਬਖਸ਼ਿਆ ਜਾਵਾਂ ਤੇਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਦਾ। ਤੇ ਪਾਪੀ ਵੀ ਬਖਸ਼ਿਆ ਜਾਵਾਂ ਤੇਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਦਾ। ਨਾਨਕ ਗਰੀਬ ਢਹਿ ਪਿਆ ਦੁਆਰੇ ਹਰ ਮੇਲ ਦਿਓ ਵਡਿਆਈ। ਪੱਖਾ ਮੇਰਾ ਪਾਣੀ ਢੋਵਾ ਤੇਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਖਾਈ। ਨਾਨਕ ਗਰੀਬ ਢਹਿ ਪਿਆ ਦੁਆਰੇ ਹਰ ਮੇਲ ਦਿਓ ਵਡਿਆਈ। ਪੱਖਾ ਮੇਰਾ ਪਾਣੀ ਢੋਵਾ ਜੋ ਦੇਵੇ ਸੋ ਖਾਈ। ਤੇਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਦਾ ਪਾਣੀ ਢੋਵਾਂ ਤੇਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਦਾ। ਪੱਖਾ ਫੇਰਾ ਤੇਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਦਾ। ਤੇਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਓ ਪਾਣੀ ਢੋਵਾਂ ਮੈਂ ਤੇਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਦਾ। ਪੱਖਾ ਫੇਰਾ ਪਾਣੀ ਢੋਵਾਂ ਤੇਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਦਾ। ਪੱਖਾ ਫੇਰਾ ਮੈਂ ਪਾਣੀ ਢੋਵਾਂ ਬਾਬਾ ਜੀ। ਓ ਪੱਖਾ ਫੇਰਾ ਮੈਂ ਪਾਣੀ ਢੋਵਾਂ ਤੇਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਦਾ। ਪੱਖਾ ਫੇਰਾ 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 ਸੰਗਤਾਂ ਦਾ। ਪੱਖਾ ਫੇਰਾ ਮੈਂ ਪਾਣੀ ਢੋਵਾਂ ਤੇਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਦਾ। ਜਿਉ ਪਿੰਡ ਸਭ ਤੇਰੀ ਰਾਸ। ਜਿਉ ਪਿੰਡ ਸਭ ਤੇਰੀ ਰਾਸ। ਮਾਤ ਪਿਤਾ ਹਮ ਬਾਰਿਕ ਤੇਰੇ। ਤੁਮਰੀ ਕਿਰਪਾ ਮੈਂ ਸੁਖ ਕਨੇਰੇ। ਤੁਮਰੀ ਕਿਰਪਾ ਮੈਂ ਸੁਖ। कोई न जाने तुमरा अंत। कोई न जाने तुमरा अंत। ऊंचे ते ऊंचा भगवंत। ऊंचे ते ऊंचा भगवंत। सगल समगरी तुमरे सूतर तारी। सगल समगरी तुमरे सूतर तारी। तुम ते होए सो आज्ञाकारी। तुम ते होए सो आज्ञाकारी। तुमरी गत मित तुम ही जानी। तुमरी गत मित तुम ही जानी। नानक दास सदा कुर्बानी। नानक दास सदा कुर्बानी। बाबा वासुदेव का जाप। हा हा हर का वडा प्रताप। गंगा गोबिंद गुणी निदान। रारा राम नाम प्रदान। वाहिगुरु दे अखर चार। जो सिमरै सूतरे पार। कर बैसो हर
ਜਨ ਪਿਆਰੇ ਤਿਲ ਕਰ ਬੈਸੋ ਹਰ ਜਨ ਪਿਆਰੇ ਸਤਿਗੁਰ ਤੁਮਰੇ ਕਾਜ ਸਵਾਰੇ ਸਤਿਗੁਰ ਤੁਮਰੇ ਕਾਜ ਸਵਾਰੇ दुष्ट दूत परमेश्वर मारे दुष्ट दूत परमेश्वर मारे जन की पैज रखी करतारे जन की पैज रखी करतारे बादशाह शाह सब वस कर दीने बादशाह शाह सब वस कर दीने अमृत नाम महारस पीने अमृत नाम महारस पीने निरपो होए पर जो भगवान निरपो होए पर जो भगवान साध संगत मिल कीनो दान साध संगत मिल कीनो दान शरण परे प्रभु अंतर जामी शरण परे प्रभु अंतर जामी नानक ओट पकड़ी प्रभु स्वामी नानक ओट पकड़ी प्रभु स्वामी चार पदार्थ जेको मांगे चार पदार्थ जेको मांगे साध जना की सेवा लागे साध जना की सेवा लागे जेको अपना दुख मिटावे जेको अपना दुख मिटावे हर हर नाम हृदय सदगावे हर हर नाम हृदय सदगावे जेको अपनी शोभा लो रे जेको अपनी शोभा लो रे साध संग ए हो मैं शोर है साध संग ए हो मैं शोर है जेको जन्म मरण ते डरे जेको जन्म मरण ते डरे साधना की सरनी पर है साधना की सरनी पर जिस है जन को प्रभ दस प्यासा जिस जन को प्रभ दस प्यासा नानकता के बल बल जासा नानकता के बल बल जासा सवैया याद निरंजन है गुरु नानक तार के मूरत है जग आयो लोक सुनियो पर लोक सुनियो बिद लोक सुनियो सब दर्शन पायो संगत पारे उतारन को गुरु नानक साहिब पंथ चलायो वाहि नानक साहिब तार कै मूरत है जग आयो आद करो गुरुदेव को बंदन वाहे गुरु मुख माहे उचारी दोए कर जोड़ तरु चरना पर जाऊं सदा गुर को बलहारी कान सुनी उपमा गुर की गुर मूरत ध्यान हृदय उतारी वाहे गुरु गुरु नानक साहिब सेवा को शरण गयो दरबारी वाहे गुरु गुरु तन गुरु गुरु सत गुरु गुरु शरण तुम्हारी राम हरे हरे राम हरे हरे राम हरे हरे राम मुरारी कृष्ण हरे हरे कृष्ण हरे हरे कृष्ण हरे जिसने द्रौपदा तारी वाहे गुरु गुरु नानक साहिब सेवा को शरण गयो दरबारी वाहे गुरु गुरु नानक साहिब सेवा को शरण गयो दरबारी
तुमरी शरण तुम्हारी आशा तुम ही सजन सोहेले राखो राखन हार दयाला नानक करके गोले हर जुजुग भगति उपाया हर जुजुग भगति उपाया पाया भज रखदाया भज रखदाया किच दुष्ट हरि मारिया किच दुष्ट हरि मारिया प्रहलाद तेराया राम राज प्रहलाद तेराया राम राज हंकारिया निंद का पिठ दे हंकारिया निंद का पिठ दे नाम देव मुकलाया राम नानक सहारे सेव्या नानक सहारे सेव्या अंत ले चढ़ाया राम राज अंत ले चढ़ाया राम राज हर जुग भगति पाया सतगिरदार श्लोक महला पंसो कागज कल मास तन लिखारी नानका जी नाम लिखाया आपे पट्टी कल में आप ऊपर लेख तू एको कहिए नानका दूजा काहे को दूजा काहे सिमरिए जमे ते मर जाए एको सिमरो नानका जो जगत दूधा रुस ग्रो प्या जस किताब ना होई तू करता करना मैं नाई जाओ करी ना होई बलहारी कुदरत वस्या तेरा अंत न जाए रख्या राव जग में जो जोत में जाता है अकल कला पर तू सच्चा से उस सवाले जिंदगी थी सो पार प्यार कौना ने करने की बात जो किस करना जो करेगा सो दर तेरा के हंसो करके हवा वा जितना सर्व संभाल ले वाजे तेरे ना जाने के संका वावा केते तेरे बावड़हारी केते तेरे रा परिसो के ये वावा केते तेरे गाँव नहारे गाँव तुम कौन पानी बसंतर वावा गावे राजत धर्मद्वारी गाँव तुम चित गुप्त दिल के जानर वावा निकले धर्म विचारे गाँव तुम ईश्वर ब्रह्मा देवी वावा सोह तेरे सदा सवारे गाँव तुम इंद्रासन बैठे वावा देख दिल गावत नो सिद्ध समाधि अंदर वावा गावत नो साल विचारे गावत नो जनी सुखी संतोषी वावा गावत गावत नो पंडित बनदर किशोर वावा जिंदगी वे गाना ले गावत नो मोनिया मन मोहन वावा सुरगा मच प्याले जी गावत नो रत्न पाए तेरे वावा हरती गावत नो जो महाबसुरा वावा गावत नो खानी चारे गावत नो खंड मंडल बंडा वावा काका रखे तेरे तारे से गुदरो गावन जो तुल बावण वावा रते तेरे और के दे दुनु गावण से मचतने आवण बाबा नानक है विचारे जी सोई सोई सदा सदा सकी नाय हैप्पी ओसी जाय न जसी रत्न जी न चाय रंगी रंगी पाती का जिसी माया जी ने पाई कर वे के किताब न दिल नी बड़ाई जो जिस पावे सोई कसी न करना जाए सो बसा साहब बसा नानक रह न जाई तेरी जय तेरा नाम सत वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह बोलो सतनाम श्री वाहिगुरु ਸਮਹਰਦਾ ਪਹਿਲਾ ਸੁਣ ਵਡਾ ਕੇ ਸਭ ਕੋਈ ਕੇਵੜ ਵੱਡਾ ਡਿਠਾ ਹੋਈ ਕਿ ਪਾਇਨ ਕਿਹਾ ਜਾਏ ਕਹਿਣੇ ਵਾਸਤੇ ਦਾ ਸਮਾਏ ਬੜੇ ਮੇਰੇ ਸਾਹਿਬਾ ਕਹਿ ਮੀਰਾ ਗੁਣੀ ਹੀਰਾ ਕੋਈ ਨਾਮ ਜਾਣੇ ਦੇ ਰਾਗੀ ਜਾ ਕੇ ਵਰਚੀ ਰਹਾਓ ਸਭ ਸੁਰਤੀ ਮੈਂ ਸੁਰ ਕਮਾਈ ਸਭ ਦੀ ਮਤ ਜੀਵਨ ਪਾਈ ਕੇ ਲਿਖਿਆ ਗੁਰਗਰਾਈ ਕਹਿ ਲ ਜਾਈ ਤੇਰੀ ਗੁਰੇ ਆਈ ਸਭ ਕੀ ਅਯਮ ਸਿੱਧਾਂਪੁਰ ਸਿੱਧੀ ਕਿਰਣਾ ਪਾਈਆਂ ਕਰਮ ਦੇ ਆਖਣ ਵਾਲਾ ਕਿਹਾ ਵਿਚਾਰਾ ਸਿੱਧੀ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਬੰਦਾਰਾ ਜੀ ਦੇ ਕਿਆ ਚਾਰਨ ਨਾਲ ਸਮਾਲਾ ਪਹਿਲਾ आखा जी माँ विसरे मर जाओ आखड़ो का नाम खिला के भूख बहुत भूखे खाए चलिए 200 का विसरे मेरी माए
ਸਾਚਾ ਸਾਹਿਬ ਸਾਜ ਨਾਇ ਰਹਾਉ ਸਾਚੇ ਨਾਮ ਕੀ ਵਡਿਆਈ ਆਖ ਕੇ ਕੀਮਤ ਨਹੀਂ ਪਾਈ ਜੇ ਸਾਮਲ ਕੇ ਆਖਣ ਪਾਹੇ ਵਡਣ ਹੋਵੇ ਘਾੜ ਨਾ ਜਾਈ ਨਾ ਹੋ ਮਰੇ ਨਾ ਹੋ ਸੁਖ ਦਿੰਦਾ ਰਹਿਣਾ ਜੁਕੇ ਭੋਗਮ ਗੁਣੇ ਹੋਰ ਨਾਹੀ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋ ਨਾ ਕੋ ਹੋਏ जेवड़े आप तेवड़ तेरी दात जंदन करके कीती रात खसम सारे ते कमझात नानक नामे भासनाथ राग गुजरी महला चौथा हर किम जन सतगुर सतगुर खाबनो गुर गुर पास हम कीरे कर्म सतगुर सरनाई कर दया नाम प्रकाश मेरे मीद कर दे मोको राम नाम प्रकाश गुरमत नाम मेरा प्राण सिखाई हर कीर्तम हमरी दया रास रहाओ हर जन के बड़ भाग वडेरे जिन हर सरदा हर प्यास हर हर नाम नेत्रवता सिंह मैं संगत गुण प्रकाश जिन हर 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 नाम न पाया ते भागहीन जम पास जो सदगुर संगत नहीं आए त्रिग जीवे त्रिग जीवास जिन हर सगुर संगत पाई तंत्र मस्तक लिखिया खा तन तन सत्संग जित हर्ष पाया मिल जन नानक नाम प्रकाश राव गुजरी महला पंजवा काहे रे मन चित भय उदम ज्ञान हर जियो परिया सैर पत्थर में जन तो पाई तांकाल जी कागे करत रहा मेरे माधव जी सत्संग मिले सो तरिया गुर प्रसाद परम पद पाया सुखे काश हरिया राम जन पितालु सतवंता गोविण किसकी तरयाम सरी समाये ठाकर काहे मन पो करयाम उड़े उड़ी आवे सैको सब पाछे बचे Today, we are starting a new series that has been highly requested by our entire community. That series is going to cover all the major topics on VPA, one at a time. A lot of programs you find out there teach you that if you learn a specific special pattern, that you'll be able to consistently create profits. Unfortunately, it's not that easy. But you know it's not that easy, right? If it was, everyone would be able to do this after a 30-minute online course. At Bear Bull Traders, we preach the long road, and shortcuts aren't going to get you there. In order to be a good day trader, you need to be able to master momentum. You need to be able to learn how to identify which stocks have the highest probability of giving you the largest percentage moves you're looking for to make a solid profit. If you're only trading with patterns, then you're only looking at the micro without considering the macro. Because of this, you're going to constantly get stopped out on trades. Confused? You'll wonder why the pattern you're trading isn't working. It's not working because factors outside your pattern are affecting the stock's ability to reach your target. In this series, we will help peel back the curtain, exposing the big players. Utilizing tools like VPOC, volume, and candle formations, we can isolate the orders of the big players as they move in and out of their positions. As they do, we can use their large liquidity to our advantage and dramatically increase our probability of success. From the early 1900s, giants like Charles Dow, Jesse Livermore, J.P. Morgan, and Richard Wyckoff forged the strategies we still use today. Fast forward to Richard Ney in the 70s and Andy Cooling in the 2010s, what do all of these great traders and authors have in common? They all used volume and price to anticipate where the market was headed. Before, they had the ticker tape. Today, we have a computer screen. Even though our technology has advanced, the principles that drive the market actually have not. It's driven by demand, and demand is volume. Today, with a modern trading system having so much information at our fingertips, we overcomplicate the most basic of principles. Is the stock I'm trading actually worth trading? Or am I just feeding the market makers? This series is going to cover all the major aspects of VPA you need to understand in order to start adding it into your trading. The goal? To help you eliminate emotional trading by being able to read the price action so you feel confident about your entry and the ability to hold it. In this edition, we are going to be covering
the VPA anomaly. Before we get started, I'd like to take a quick moment to remind everyone that if you enjoy this content, please take a moment to like the video, subscribe to the channel, and ring that beautiful bell so you can get notified when the next edition on this series becomes available. And now, on to anomalies. In VPA, we believe in many principles that are similar to physics, most specifically relativity and momentum, or inertia. Like relativity, we expect that each action will have an equal reaction. If a large bar moves a certain distance, we expect a certain amount of relative volume. If the price doesn't move very much, we expect that to be associated with low volume. Whether the price goes up or goes down makes no difference. If the price is moving, we expect volume behind the move. However, this is not physics. The laws can be broken, and when they are, we are given massive clues into the moves that are about to happen. Although VPA is useful, in many areas, gaining the ability to recognize these anomalies will be a vital addition to your skill set. Before any major move happens, an anomaly will present itself. Continuations, reversals, it's all the same. So what exactly is an anomaly? To make it simple, it's a candle that forms under volume that isn't consistent with the rules of momentum and relativity. In the diagram to the left, at the top of the trend, we have a shooting star. When using VPA, we are more concerned with the body of the candle than the wick when it comes to buying and selling. The wick does weigh in on some other factors, but in this instance, what is important is where the candle closes. We have a candle on very high volume that managed to only move a couple of cents. For all that effort, the stock price not only didn't go up, it actually lost ground. If this stock was going to continue up, this candle would engulf and break through the selling level. The fact that it has failed to do so speaks loudly. The stock is experiencing a lot of selling pressure and is likely to fall in price soon. The same thing can be said of a wide range candle on low volume. You can see the hammers charted in the
diagram on the left. Each hammer is exactly the same and provides little information other than the price sold off and was bought back up to close near the fall in price soon. The same thing can be said of a wide range candle on low volume. You can see the hammers charted in the diagram on the left. Each hammer is exactly the same and provides little information other than the price sold off and was bought back up to close near the opening price. However, once you add in the volume, the hammer candle becomes one of the most telling candles in VPA. With low volume, a hammer shows weakness or price testing. With average volume, a hammer shows continuation in the current trend. On high volume, a hammer can show a lot of strength or even signal a complete reversal in the stock's direction. Without volume, we are missing so much of the picture. Imagine you're in a trade and see a hammer near the top of a range. Because the price went down and came back up, you assume the price action is strong. However, what you didn't notice was the volume was very high. At the top of a trend, this means the sellers are stepping in and the buyers are starting to fade. Shortly after, the price will likely begin to fall back to a price where the buyers are more interested. You would have been trapped long at the top of a range hoping for a breakout. You just bought the maker's shares for the most expensive price possible before the price dropped back to the lows of the days. This is where we are giving up so much of our money. We think a stock is strong, so we buy in anticipation of a breakout, only to get trapped buying a stock that is overbought. Soon, we will stop out and sell the stock right back to the makers, of course, at a hearty discount for them. If we had watched the volume, we would have seen the declining interest and instead leveraged a short position for the return trip down. To our next chart. Again, we see how VPA can take what is an otherwise ordinary looking candle and turn it into something much, much more. Like the hammer candle, the long-legged doji is very common, but depending on the volume associated with it, you can expect the following price action to vary dramatically. On low volume, the doji simply shows the stock is resting. The price is not moving much at all, which is what you would expect on low volume. On average volume, the doji reads as indecision. Because there is still a good amount of volume coming in, we can assume the price is consolidating and is certainly not resting. Transactions are occurring, but the price isn't going anywhere. This should draw your attention to your position. Most often, this happens when the overall market is declining on an otherwise strong stock. Because the market is going the other direction, speculators have temporarily lost interest. If the price can hold and the market starts to gain again, you could see a break back up. Or, if the market loses more ground, sellers could start to really overpower the price. The last candle is extremely important, and we will be using it quite a bit. An extremely high volume candle that results in a narrow range bar is a massive anomaly. For all that effort, the price didn't go anywhere at all. As most often referred to as a spinning top, because it's often at the top of a trend and resembles the children's toy, it shows a massive battle occurring between the bid and the ask. This candle is one of the most consistent reversal indicators available and is a part of our big three items that we need for a climatic reversal. We will cover that in a future edition coming soon enough. As you can see, VPA adds a third dimension to the chart, a new depth into the price action. The narrow spread candle is another commonly misinterpreted candle. Most see it as shown to the far left. On low volume, the narrow spread candle, regardless of the body's color, shows validation in your current trend. All trends need to ebb and flow, and as long as the pullback is on below average volume, you should feel comfortable holding your position. Remember, a big ship takes time to turn, but first you need to start the turn, and that takes a lot of effort. So seeing the stock retrace without a lot of pressure is a good thing and poses no immediate issue. Also, if you're looking for an ABCD pattern, this is a great candle to watch.
If your engulfing candle ends and you start to pull back and it occurs on below average volume with a narrow spread candle, then you can feel pretty confident that ABCD pattern will ultimately be effective, barring any sudden market changes, of course. For most, that is the end of the story, but with VPA, it's just the beginning. If it takes a lot of effort to move the price, then what happens when a lot of effort occurs but the price doesn't move very much? You've likely already identified this as another anomaly. Seeing this amount of volume coming in and having the price stall without wicking means there is a wall in front of the price. Even the wick can't get through. At this point, we can make the assumption that a possible reversal in price is setting up. This is a significant amount of effort being put in, and since we aren't proceeding forward, the only assumption is that we are going to start heading back. Keep your eye out after seeing this anomaly. You are likely to see a hard reversal, and soon. The same concept can be applied to wide range candles. Just reverse it. A wide range candle should form with a lot of volume. If the price moves up a large amount but does it on low volume, then we have an issue and are likely trading into a trap. As we conclude this edition, as a bonus, I thought I'd toss in the VPA behind the Hanging Man candle. Like the shooting star, VPA exposes the issue with an anomaly. There are many thoughts about why it's called the Hanging Man. Perhaps it's simple, like the game Hangman, or is it named because of the candle's intent to trap as many traders as possible while giving the false hope of a continued move up? The candle occurs at the top of a bullish trend. The stock price will most often achieve a key level or breakout only to fail back slightly and close below the level. In the next candle, the price will drop rapidly on high volume and then get bought up to close in a narrow bar. Combine these two together within this red square, and you basically have a spinning top on high volume. If the price is being tested for another move up, I would expect this to happen on low volume, like discussed with the hammers as a low volume test. At the bottom of a trend, this anomaly could signal a lot of strength, but at the top, this hammer is an anomaly, and it's very likely we are about to see the price changing direction. To conclude, I wanted to go ahead and throw up a chart for you guys to use. You can either pause the video if you would like, so that you can look through the chart and see all the different things I put in here. What I mainly wanted to demonstrate on this chart is that all of the major moves that are happening on AMD throughout this day are happening throughout these ranges that I have set in blue lines here. But notice, as we move up and down through these ranges, volume anomalies are signifying the moves. We come down here, we have a climatic volume event before we move back up in the direction. Now notice we came up here, break, and we do a pullback, and when we do a pullback, we do this on nice low volume before we ignite and move back up on bigger volume. Right here, we see a low volume test candle that comes back and tests the top of this range before moving up. And right here, we can see a perfect example of a hanging man. We have a candle that pushed out of range, came back into it, only to go down on higher volume, get bought back up, close, and then to drop. Hanging mans don't always mean it's going to be a up, close, and then we have a climatic volume event before we move back up in the direction. Now notice we came up here, break, and we do a pullback. As that things like video at the top, this hammer is an anomaly, and it's very likely we are about to see the price changing direction. To conclude, I wanted to go ahead and throw up a chart for you guys to use. You can either pause the video if you would like.
like, so that you can look through the chart and see all the different things I put in here. What I mainly wanted to demonstrate on this chart is that all of the major moves that are happening on AMD throughout this day are happening throughout these ranges that I have set in blue lines here. But notice, as we move up and down through these ranges, volume anomalies are signifying the moves. We come down here, we have a climatic volume event before we move back up in the direction. Now notice we came up here, break, and we do a pullback. And when we do a pullback, we do this on nice low volume before we ignite and move back up on bigger volume. Right here, we see a low volume test candle that comes back and tests the top of this range before moving up. And right here, we can see a perfect example of a hanging man. We have a candle that pushed out of range, came back into it, only to go down on higher volume, get bought back up, close, and then to drop. Hanging mans don't always mean it's going to be a complete reversal. It's just something you should be aware of to make sure we're not going to go back in. We managed to consolidate this range on medium volume, and then look, as we sold off near here and hit the 100 SMA, you can see the ignition on larger volume showing that we are starting to move back up. All throughout the day, paying attention to the volume, you can see the stock ebb and flow and move up and down. Well, that is the conclusion of this edition. I hope everyone really enjoyed it. I'm going to be bringing out new editions every week, maybe every few days, depending on the level of the topic I'm going to cover. If there's specific things you all would like to see in the next edition, please feel free to leave it in the comments below. If you have any specific comments or questions about this video, also feel free to comment, and I will try and hang with these videos as much as I can and stay active and engaging with you on those. Again, I hope everyone appreciates and enjoys the video. I certainly appreciate all of you for watching it and being interested in my You will break this losing streak. That has to be a belief in your mind. You cannot go into day trading after losing 3 days in a row, 4 days in a row. That is going to be the same thing again. You have to believe that if you follow your rules, if you follow your plan, you will break the losing streak. Hey everyone, this is Carlos over at BearbullTraders.com. What you're about to see is a live recording on how to get over a losing streak. Hope you enjoy the audio and see you guys in the chat room. All right, so I wanted to take the time to kind of go over getting over a losing streak. I know it's something like me and Norm were talking about just before we started recording. It's something you want to have in your back pocket and eventually not use. It's kind of like we just said, kind of like the seatbelt and the airbags in your car. You want to have them, but never actually use those features. But if you've been in a losing streak in the past, I sure have, or if you're going through one now, there are ways to get to be able to come out of those, break that losing streak. And some of the important things that we'll talk about today in our agenda here will be, the impacts of a losing streak, identifying the problem, how to do a hard reset, how do you get yourself, out of that mentality and back on the horse, and the most important thing, which I think is getting back to basics. Then we'll do some Q&A at the end. So here's some of the impacts of a losing streak. First thing we have is, and I think it's the number one thing, and a lot of these things on here will kind of can fit into this loss of confidence. That is a thing that really impacts
are trading, that everything you take is going to be a losing trade. You lose confidence in your strategies. You no longer believe that your strategies that you have been doing so well in the past are now effective. And you feel that you just basically lose your mojo. You can identify good trading setups. Every trade you take immediately becomes a loser, at least in your mind frame. And you do whatever it takes to really keep trading, or you start questioning yourself: am I really wasting my time? With this trading, am I really fit to be a day trader? Am I really just throwing my money away? Should I start going back to a 9 to 5? Should I move on from this? So the loss of confidence in day trading is something that it will drastically impact your ability to trade well, to trade safe, to manage your risk and rewards, to just kind of look at the big picture. You're stuck just into that one single trade day after day after day, just that one trade that's losing, that constant one trade, and you're not looking at the big picture. Impulsive trading. So once you're in the losing streak, what happens is you're desperately looking for that next win. You want to become green. You want to be able to get back on the good side of things. So you start impulsive trading. You start taking setups that are not great setups in search of that winning. When you go, you're hesitant to have list impact one single basket, that one single trade. You're so deeply invested in actions. This thing going to continue to go. The day you have your P&L is red, right? So it's not that you are losing your 20 onto pressure. Pressure is one of those things that day trading is full of pressure. It's probably one of the most stressful style of trading is day trading, right? If you swing trade, if you're an investor, they're longer term. They have less stress. You don't have to have that quick reaction. Making a domino effect that snowballs into something a lot bigger than what it should be. But these are the impacts that you're going to have on the losing streak. This is something that will go away with experience, because I had that same feeling. I'm sure other models also expect you to do well. You're failing, and that creates at the end is the financial impact. This is where things really, you get the stamp and seal, like the nail in the coffin, right? While other above is completely out of order in a state of panic, at the end of the day, there's a very clear reminder of your trading performance. You don't have to wait for a review from your boss. You don't have to wait for the quarter to end. Hello everyone, I hope you are having a wonderful day. My name is Cesar, I'm from Venezuela, trading from Australia, and I would like to share with you guys my experience as a trader and also my experience in the competition One Best Trader. Everything started a year ago, I would say, when I wanted to do something different, get out of my comfort zone, and I started watching some videos, looking for some information, trying to, do something different. So I watched this video about this guy talking about Andrew Assis, who was a day trader. I had an idea about trading, and to be honest, I always wanted to invest in the stock market. Never had the opportunity, never had the money, to be honest, but I really wanted to do it when I was younger. So I decided to give a chance to day trading. Probably this was the chance, the opportunity I was looking for some years ago. So I started watching these videos about Andrew, his recaps, and videos on his community, and actually I liked it. So I joined in the community, and my experience with Webull Trader has been very positive, I have to say. The community has members that become your family. Probably you don't know these guys. Probably you just don't know how they look like, but they are there, and you chat with them every day. You share with them your experience, and they share it with you. You celebrate when you win, and you learn when you lose with them. Because this is everything about trading. It's just a constant learning, and it's difficult. It's not easy. But when you have a community behind you, like I have, and they guide you in the how to use the platform, how to set an account, how to identify levels, how to know what the
if you're an empath and you're sensitive to other people's negative energies, right? And I'm talking about you're walking down the street and somebody's feeling anxious and fearful or angry, and for some reason it just affects you or it hits you, you know, and a lot of us are perceptive. We know when other people's vibes are off and affects us. And the thing that we don't realize is how deeply it affects us, right? You know, being an empath has several different levels to it. You can know what somebody is feeling, cool, right? But you can also feel what